êpul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Anăn, drei ƀuh đơn giản kơ Yuăn yơh. Ih bi msao yơh anei, kơ sang anei, hŏng êlư anei yơh. Ih hŏng dăm dei leh, dăm dei anei. Êlư pia ih dăm dei, anak ih pô, leh msao amĭ ama leh pô. Anăn kơ anăn thâo mkra, leh ih ôn nuih. Ih mâo pô msao, ih mâo čĭk pčăm si thâo. Ih ƀuh yơh. Snăn mơh kơ anei. Anăn dŏ ngă Yuăn djiê dih. Ih ngă klei đăo mâo mâo. Anei ênuk ñu djiê anei, quốc tế ñu ngă mơh lah. Mdei ih djiê, ih mâo mdei ih ƀuh mtam nao. Yuăn ƀuh kơ anăn ƀuh yơh. Snăn ñu jih jang klei anăn. Ih phải khăm thâo. Ih mâo thâo anăn. Jing ih blŭ plĕ, blŭ plĕ gơ̆ mâo djŏ yơh. Arăng mâo čang mâo yơh, yơh tŭ ih kăn mâo prăk. Ih wa ñu kâo kăn thâo đô hruê anei jih. Kâo đô. Anăn lah. Kâo kăn. Yơh, yơh, yơh. Snăn ñu. Snăn hă? Jih hă? Bơ ih lĕ ih wa ñu. Ñu thâo. Klei blah ngă anăn ñu mâo klei khăp. Yơh, anăn kâo lĕ mdruê mdih anăn kâo lĕ snei, si ngă. Hlô mnơ̆ng kơ tơdah ñu pul anei pul dih ñu têñ têñ ñu pia anăn, kơ klei anôk tĭng ƀơ̆ng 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 anăn rơ̆k anăn. Ñu bi mnuih bi ñu anăn añ ih tơdah tơdah mơh. Si ngă anak mnuih drei anăn Aê Diê brei klei mĭn ƀiădah anăn ngă phao ktang djiê dơ̆ng drei lŏ. Hơn súc vật động vật tơ pia anăn. Anăn kâo ƀuh anak mnuih anei anăn, ƀuh mâo ênoh jing Yuăn lĕ không có giá trị nữa. Anei kơ thời buổi anei pia anăn thời anei si pia anăn mâo mơak lŏ. Ênuk anei, ênuk anei anăn. Ngă pô anei pô, ngă pô dih. Ih thâo mă leh pô lŏ. Ñu lač, sa ih lač ñu lač. Anak mnuih kbiă mơ̆ng klei mluk nao kơ klei knhâo. Leh truh jih klei knhâo, jing klei knhâo, klei ang, klei glưh. Klei mluk. Leh klei mluk, klei pô lač, ih thâo. Leh klei mluk lŏ jing. Klei pô lač, ih thâo. Klei lač, pô lač. Ih lač, ih lač, lač. Lenin snăn ñu lač, djŏ dih. Gơ̆ čĭ miền Tây anei, miền Tây ka yua, kang yua miền Tây ƀuh Ukraina, mnă iêm, ai, Lenin, ƀuh sang ƀuh yơh. Sŏk msăm anei Lenin, sŏk ta. Aku Lenin, ta ƀuh thâo mơh. Jih jang anăn tơ ƀuh. Yơh. Ƀah anei dôk tơ kơ sa dơ̆ng ñu anei. Snăn arăng phải mâo dôk hriăm, em. Anei anăn ñu lač blŭ, djŏ Lenin. Lenin blŭ, tơ kŭn blŭ ñu, tơ ñu thâo. Hei, tăng leh ñu ba la anei. Lenin tơ cộng sản tơ čiăng mă. Anăn arăng mă dŏ mơ̆ng anăn anei biă. Mâo, kâo mă, kâo mă anăn, kâo mă hdruôm hră Aê Diê. Ih ƀuh yơh. Hdruôm hră Aê Diê ñu čih snei, ñu čih tơ mă. Ñu čih dua êlan. Yêrêmi kdrêč 18, 17, êlan 9. Dŏ anăn leh. Leh anăn klei mơ̆ng đăp, kdrêč 118. Khoa học snăn ñu. Khoa học, khoa học, kâo mâo čiăng hriăm tư tưởng Hồ Chí Minh, tư tưởng Mác Lênin, săt ñu čiăng. Ih mâo čiăng hriăm leh. Ih čiăng mă êmông si ngă, ih dôk kơ sang ih mâo. Dôk kơ mă êmông. Dôk kơ ih mă nao pơ kmrơ̆ng ôh. Ƀuh, ih anei ča dih anei. Ƀuh yơh. Dôk kơ anei pă, dôk kơ ñu hă. Ih muốn vào hàng cọp, ih phải, ih mă êmông, ih nao mŭt ƀăng êmông mă lah. Lui leh ƀăng, ih blang, ih blang. Êmông ñu lač snei, êmông ñu lač. Ih blang, ih blang ñu lač. Hmei phŭn dô hriăm hră mơ̆ng Prăng. Hmei blah Prăng. Ơ ya, ih ngông blah Prăng, hriăm ni, năm 82 Fulro mŭt ƀuôn hă leh. Hai, ơ ya. Ih hai mă ñu hai mă ñu. Ơ, nah. Hai, hai, thâo dơ̆ng. Hai, hai, hai dơ̆ng. Bơ ih ară anei, leh ih blah. Ñu áp dụng cộng sản. Áp dụng cộng sản. Kâo mă áp dụng cộng sản. Dŏ knhâo ñu drei mă drei yua. Dŏ knhâo ñu. Dŏ ñu drei lui. Tơguôn ñu, ƀu mâo ñu anăn, ƀu ñu kơ ih mâo răng, ih răng kơ tơ̆ng cộng sản, mâo răng kơ cộng sản. Tơdah ih mâo mă ih thăng leh hruê anei ñu mâo mgei ôh cộng sản Việt Nam. Ih thăng bản báo cáo, một trăm mấy chục bản báo cáo kơ brei ih thâo. Kâo lač leh ih. Čiăng ôh ƀiădah. Ih mâo anei. Nhưng mà Mi ok. Ih mâo anei lač ih. Kâo mâo thâo. Răng klei thâo arăng. Leh sa ih lač kơ kâo mdih. Si ih ngă bản báo cáo ih mâo thâo čih ôh ƀuh yơh. Snei ñu, snei, snei, ƀai, ƀai, grip, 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 čih. Ô, kâo lač, ok, em yua cho ôk krăp, wĭt lač, tơ anei krăp, UN tơ anei krăp, tơ Mi dih. Arti anei, anei. Ƀuôn, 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 ƀuôn. Anăn ñu. Ƀuôn, em tơ anăn tŭm anăn. Dlăng blŏ, dlăng lŏ, ƀuh ñu bi tăng lŏ. Snei. Arăng mâo čiăng áp dụng lŏ, ôh. Arăng čiăng tui hlue, ôh, kơ tư tưởng cộng sản anăn. Đúng không? Hdruôm hră Aê Diê ñu lač, Yêrêmi kdrêč 17, êlan 9 ñu lač: Lòng người dối trá hơn là mọi vật, thật là xấu xa. Còn Thi Thiên 118, và câu 8, câu 9 ñu lač: Thà nương náu mình nơi Đức Giê-hô-va còn hơn tin cậy loài người. Thà nương náu mình nơi Đức Giê-hô-va còn hơn tin cậy vua chúa. Ƀiădah mtao ti lăn ala anei, Ñu ti kơ pơmñă, msĕ si thời Khua Yang Yêsu kiăng tơ lăn ala snăn. Phung tĭng buăl ñu pia anăn, nao tui duah mơ̆ tŏ kmla anăn ñu lĕ anăn. Ñu pia anăn dấu hiệu sao sáng ñu lĕ. Ƀiădah ñu gĕ kơ mtao Hêrôt snăn. Ñu lĕ mtao Hêrôt ƀu thâo ôh. Ñu lĕ mơ̆ng anăn duah, ñu lĕ mtŭ mngač. Anăn ñu lĕ anăn mâo sa đeh, sa čô đeh. Ñu lĕ si ngă ƀu duah sa čô mnuih prŏng, lĕ mnuih ngă khua prŏng, mâo duah dŭn đeh. Ñu lĕ mâo mnuih đeh anei, ñu kiăng hriê ƀiădah thâo dê ñu bi mlih, klei hdĭp lăn ala anei. Anăn ñu duah dê kâo, kâo lĕ kâo đa ƀing weh, ƀing weh kơ ñu, ƀing weh hlăm mkăn. Anăn ñu pia ñu sát hại ƀing hđeh từ 2 thŭn kơ gŭ. Anăn yang ngă jăk anăn jing msĕ si arăng lač anăn pơpai ñu anăn, brei đuĕ nao kơ Êjiptô. Snăn mơh anak mnuih drei anei, kâo lač anak klei bi blah drei anei. Msĕ si anăn phŭn dô dah lač anăn phŭn dô anăn, Aê Diê hrih jing mnuih anăn, brei jing klei knhâo, thậm chí hlăm klei bi mhriêng. Kơ anăn klei knhâo êgao drei jing klei mluk lŏ jing, klei mluk lŏ. Yơh mơh. Anăn hdruôm hră ñu lĕ, anei mâo knang klei thâo mĭn Aê Diê, ñu mâo thâo mĭn tơ knang klei mĭn pô jing klei mluk. Sĭt leh anăn kâo jao wa ñu anei, brei wa ñu anei lač. Ba ê leh wa ñu, leh. Si ƀuh, si ê lač dih, drei dua anăn. Ơ Aê Diê, ơ Aê Diê, klŭm brei, klŭm ƀăng čiăng prăk anei yơh. Leh, ơ Aê Diê, ơ Aê Diê, brei prăk, Aê Diê ba mơh. Snăn mơh drei anei phần anei. Dŏ phần Aê Diê ñu mriêng mơh, phần lăn ala ñu mriêng, ñu mriêng. Jih jang drei khăm ngă, ai kơ ñu dưi. Drei mâo ngă ñu. Mrô sa. Ta knang Aê Diê. Kơ ta knang Aê Diê, yua dah hdĭp lăn ala anei lu leh kƀah. Aê Diê leh kơ ta ƀuh lăn ala anei leh. Leh soh sat. Knŏng adôk mơ̆ng tian amĭ ñu, ka mâo leh sat mơ̆ng juă tơkai ƀuôn lan soh sat yơh. Săm Aê Diê ñu brei ta mâo leh rơgơi. Pih ta rơgơi soh sat lu. Mnuih hiam hă. Kyâo ptâo ñu jing đa ptâo, ptâo jŭ, ptâo kô̆, ptâo mriah. Lu leh kyâo msĕ mơh. Kyâo pngia, kyâo tal, kyâo mmăt, kyâo phĭ mâo mơh. Mnuih kơ săm jih jang hlăm Aê Diê hă. Săm bi băng klei hdĭp ta lăn ala, drei thâo mĭn. Mĭn kơ drei mĭn. Mrô sa kơ thâo mĭn. Một hướng drei lĕ anei lĕ anăn. Aê Diê 100%. Mrô dua. Hăng klei lăn ala. Jing lăn ala kơ lĕ. Anăn mơh kâo hluh mă pel ñu ruê anei. Ơ mơ̆n ñu lĕ. Kâo ruê kơ dŏng. Ơ mơ̆n ñu lĕ. Ih thâo mơh, Aê Diê soh. Ơ, si mâo Aê Diê soh kâo. Ñu lĕ soh yơh, ñu lĕ anăn, ruê mơh. Kâo dôk mĭn yơh. Ih lĕ lŏ wĕ. Kâo lĕ Aê Diê mâo soh. Si mâo soh ñu lĕ. Boh lăn Aê Diê ñu ih mâo klei dưi ñu mĭn boh lăn. Si ñu brei yang sat dôk lĕ. Tơ ih pô mĭn ƀar ngiôn. Djŏ yơh. Ñu mâo klei dưi yơh, Aê Diê prŏng bi băng. Myang bi băng myang, mtao bi băng mtao, ñu ih mĭn boh lăn. Ñu nao brei Lucifer dôk lĕ wê ta lĕ. Ñu mă dôk ih yang sat, anăn yơh. Lucifer thâo, Lucifer mĭn luôn kơ phung mă bruă Aê Diê mơh. Tơdah ñu soh anăn arăng sat ñu bi gŭ ƀơ lăn anei. Ñu lĕ mâo klei dưi mâo đôi anăn. Dah lĕ ƀuh mâo anăn Aê Diê ñu mâo phương hướng tuôm kơ dân tánh hăng thần thánh. Thần thánh. Yua anăn Aê Diê ñu brei Lucifer kơ kê kơ mnuih hă. Mâo klei lông lăng kơ ih thâo kơ Aê Diê. Mâo klei soh kơ ih thâo klei hiam. Mâo klei sat kơ mâo klei hiam anei yơh. Yua anăn mă bi băng mă. Yua anăn có cái khổ mới lỗ cái khôn. Yua anei hŏ. Ta mâo klei knap kơ ih thâo kir. Mâo đôi ñu hriê hriê tăm, rê sang mĕt ñu nao. Wơi, ia mĭn ñu nao yơh. Yuăn kơ từ lĕ, ñu lĕ cần cù mới đủ thông minh, ya. Jing mâo lĕ mơh yang sat. Mâo lĕ yơh. Mâo lĕ mơh. Mâo ia anei. Ih ñu mjah ia mĭn. Ih ñu mlu dê jing mơh. Anăn lah. Jih jang asei ta kơ hŏ kar kaĭ, ƀañ ƀơ̆ng kar kaĭ, jih jang. Ñu thâo yua. Thâo yua. Anăn Aê Diê ñu kiăng thâo yua mâo khôn ngoan. Ƀu djŏ Aê Diê ñu tăm pah kơ ƀing anăn, tui Lucifer dah. Ta mĭn ñu thâo yang sat, yang sat. Mă krư̆ ih kơ yơh. Sa ñu kơ ñu brei kơ wê lăng mă ƀuôn sang. Sa, ñu lĕ anăn, kâo ƀuh čăp ñu anăn. Dua dơ̆ng. Pui ñu lĕ anăn tui anăn Kain dua Abel anei, ñu mâo tŭ. Ayŏng gơ̆, ñu yua anăn pla, anăn boh kơ troh anei yơh. Adei ñu rông triu. Pơ djŏ hriê pia anăn, ayŏng gơ̆ pia anăn boh troh, ñu boh troh anei yơh. Yua tâo, yua boh troh ƀơi kbang anăn. Pơ adei ñu ngă triu kơ mă triu kơ pia. Pơ kniăm adei ñu lĕ, Aê Diê ƀơ̆ng. Pơ kniăm anăn ayŏng lĕ, Aê Diê ƀơ̆ng. Ƀuh ayŏng ñu rngôt yơh. Anăn yơh. Pia mă ñu anăn tơdah Aê Diê ñu thâo tăm lĕ anăn. Mă ƀơ̆ng hĕ dua anăn. Dua ayŏng mâo pơjing ŭn ai. Ih ƀuh mĭn ƀuh anăn. Ih dua kơ tĕ ih mĭn lăng. Mĭn dah lĕ thâo kơ dŭ lĕ mơh. Jing klei hrăm jing. Anăn lĕ. Anăn. Jih jang dŏ anăn lĕ ăt sĕ kơ nuê mơh kơ. Tơdah ih lač, sĕ dŏ ih lač 21 leh yơh. Tlaih lŏ đuĕ tơ mei dôk sang yơh. Dŏ pô thâo ih. Ih khăm ngă, ih khăm đô mâo. Quốc tế, Liên Hiệp Quốc arăng công nhận. arăng can thiệp, drei dôk duah mnêč arăng can thiệp anei. Yơh mơh. Nah, snăn jih jang ih thâo ngă. Snăn tơ sĕ ih lač anăn drei dua sĕ si dŏ ñu pia lĕ anăn dŏ lač dôk pĭt yơh, kâo Aê Diê, kơ mâo mâo yơh, ih thâo ngă. Si ngă ih ngă čiăng đủ tiêu chuẩn quốc tế. Ƀuh yơh. Si ngă ih ngă čiăng đăm ñu dưi ngă ih. Anăn ƀu dôk bi băk kơ anei mâo mdê ôh dŏ. Săm tơlơi ngă anăn ñu đưm anăn jing, snăn lah. Mâo khôn ngoan. Anăn jing jih jang klei anăn anei. Ñu pia ih mâo tŭ hiam mơh. Tŭ djăp dŏ ñu blŭ. Ih dlăng kơ anei rŏng. Anei rŏng blŭ. Ñu lač ñu čŭk mŭ hmei, ñu lač Fulro hmei djŏ Fulro. Jing anei rŏng Fulro nah snăn lah. Snăn gơ̆ snăn mơh leh. Drei dôk ngă. Anăn ta lĕ, ta lĕ anôk lĕ Aê Diê soh, kâo mâo mâo kâo ƀuh snăn. Tui lĕ kâo ƀuh anăn. Ta mâo lĕ Aê Diê soh lĕ mơh, ta lĕ arăng tơña đặt câu hỏi là kiăng anăn mâo. Đặt câu hỏi lĕ, ñu lĕ trung tâm anăn kâo ƀuh hŏ. Tui hriê, tui si klei kâo tăm găn hŏ. Arăng lĕ anăn, trận chiến trên thế gian anei, Aê Diê thua kơ yang sat dua blư̆. Tal sa ti Adam Êwa, ti anôk vườn Êđen anăn mơh. Lĕ klei mplư, yang sat ƀơ̆ng hĕ boh. Hơnă, mă anăn Y-Rôm dĭt tlâo lăm tâo jih jang ñu soh sat, tơl mâo klei kŭk ang mơh. Yuăn anei Rôma dua ba kâo, vì mọi người chúng ta đều là phạm tội, thiếu mất sự vinh hiển Đức Chúa Trời. Hlăm anăn ñu mâo quyền nghị, ñu pia nghị, nguyên tội và chi tội. Nguyên tội là tội Adam, Êwa. Còn chi tội là tội chúng ta. Nhưng mà anăn ñu čiăng ñu leh sa, pă dua dua anăn, ñu pia anăn ti kyâo bi kal. Khua Yang djiê, Yêsu djiê, ñu thua hai trận thứ hai. Còn trận thứ ba, Khua Yang truh hriê pia hdĭp anăn ñu thua. Snăn ñu pia anăn, sĕ lĕ anăn, djăp mnơ̆ng ta ñu mâo anăn hành động. Anăn, mâo trải qua. Yuadah Aê Diê trŭn ti lăn ala anei, ñu tăm găn jih jang klei ruă klei knap. Anăn ñu, anăn êlan anei là ñu thuộc về anăn nhân tánh và thần tánh. Nhân thuộc về mặt yang hŏ. Thần tánh anăn thuộc về Thần tánh ñu thuộc về yang. Nhân tánh ñu thuộc về mnuih. Snăn. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh anăn, snăn. Anăn si kâo ƀuh hlăm hră sa ñu lĕ anăn, hlăm hdruôm hră kơ bĭt leh anăn, Yôhan kdrêč 15 lăn 13 tơ. Ñu lač hlei pô kkuh kơ Aê Diê srăng tlaih. Klei anei kâo chấp nhận một phần thôi, 50 thôi, còn 50 bây giờ chấp nhận thôi. Bi mâo, ih mâo số điện thoại kâo, ih thâo iêu kâo, thâo kâo thâo mâo. Sĕ si ma sna mâo số điện thoại mâo pô kâo mâo chấp nhận pô kâo sĭt thâo mâo. Anei čiăng, ñu čiăng nhấn mạnh về hlei pô đăo Aê Diê. Kkuh kơ Aê Diê srăng bi mtlaih. Snăn mơh klei kơ ih lač anăn dôk mang, ih lač anăn čiăng arăng mkra brei mâo mâo. Tui leh kâo ƀuh hlăm Philip kdrêč 4 lăn 6 ñu lač. Kâo mă chứng, bằng chứng anei. Brei ayŏng adei ƀuh. Ƀiădah kâo ƀuh anei klei anei anăn. Ñu čih snei, đăm ênguôt hnĭng kơ sa mta klei ôh. Ƀiădah hlăm grăp djăp mta klei. Hŏng klei wah lač, klei kwưh leh anăn klei bi mni. Akâo bĕ kơ Aê Diê klei bi ih čiăng. Sĕ si anăn Yuăn pia trình. Drei mâo hră mơar sĕ si UN, drei nao ăt drei mâo bằng tường trình mơh hŏ. Quốc tế ăt mâo hră mơh drei nao arăng mkra drei. Tự nhiên arăng mkra drei đung một cái arăng mkra drei sĭt thâo mkra. Anăn klei anei anăn. Anăn klei ta anei ñu ƀuh ñu huăl. Sai lầm, cái chỗ sai lầm lớn nhất. Pul kru Dega tuôm êran kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang.